Phun kaham hukbar khainai khajani takuk bukuk gobang masal parlai thangka Boroy yaphango phai maya tini hai na hai ang Boroy yaphango phai pi soka rinani kok tongmani a kok no tubiwi nini ha kaham hingke nang leri tilinai nini ha hasing dalogja kabang ka nang doi tili rinai rinani kok no jorani bisingtei sanani khajani tako tabuk nini Boroy phango Boroy bwthai boslok parlai paikha khoroksa khorok nini boslok ongui tongo nung u boslok ni jorawo kaham khe tuiriya hinkhe bahai khlaiyoi nini Boroy bwthai tornai hai kok basau kajen tako angbu Boroy kaikha nini hai Boroy ane arobo tongo angbu nung hai Boroy kaikha nini sile Boroy kaham ane aro tongo nini sile ane hamkogo nini sile ane chakogo o kogya khajan tako kok hingka nini Boroy taibo hamrina nangnai ane Boroy nini sile taibo hamrina nangnai bazar phalnani bagwi ba chanani thogrinani bagwi ba nai thogrinani bagwi mo kokse hingke Boroy bwthai ba thai bwthai buphango sathai athai kori hingke tui kori hingke nung bahai khele nini Boroy na torinai boni bagwi si chikon video ni bisingtui ani o blog kok ma sau khajani tako kok salaimani bisingo kok epek ma sau aroni bisingo si ang runyano nini aro mas kurung hingga ang to kotal borok ba rungku gyano tong aroni bisingo si o huk barong kha kaisa bigan ji kok wanji bai babuni kok bai kubun borok ni kok bai bigan hinjago abo song sititei siatei tino bono song rugui tonglayo sei rugui tonglai thano taibo kabang khe ruglainani hingke kisa misa haike salaina nango ang runyano ni naro serengna hingke tabo jora manlayani jora wo jora kosor jora bangthaya buini bagwi nini bagwi ang jora rimayani jora wo omahai jora kotor ni jora wo sung mobile video ni bising rok tui workshop ni bising tei call rok ni bising ate kabang ma serenglai tonglayo kurungkuk ros ano phorongui tongo kurungkuk rona aroni serengna thangka hingkle jorana rugui serenglai hingke mahaikani YouTube ni bisingo no comment rok khlailai chung serenglai tongo hingke ang ani khajani takuk rok no sanai video no kolok khanai khano kok buchi pailayo chung serenglaiyo phoronglayo ang serengnani bagwi kisa kok kasaro ani sle kurung tongnai o department rung kurung borona ang sanai ano comment ni bisingni ni kurungku kok no phorongdi bahai ka Tripura o hukbar khalai chanai chung hasugo tongnai ringya borok rok serengna nai tongnai borok rok bono gana gini tubuna hingka chung mohai kheno video ni bisingtui no chikon kok no salsa ka thaisa khe ma phorungjak nai boni bagwi ang prai no koyo ana kisa sahor gade nini phorungmung ani bakha waru ani bakha toru tai kaisa video khenani bagwi ba khlainani bagwi hingke khajani tako tui kabang rina nangnai nini Boroy tornani bagwi tai Boroy hilingnani bagwi tai Boroy rok kaham ka rong phainani bagwi tai bisi video to lor gimya khajani tako
bus kanga song sarinani bagi kok salainai nursery ni phasing tui nona thaisa thuijo kok sur hor jago sahor jago tai ani o blog o kabang ma video phayo bone bagi khoroksa khorokso sajagi onge mano karon ani o flora and fauna inside blog ang bufang wakfang paksa tomeli yongsa koksa tuyoi chini Tripura hukbaro jeta samung nangi tong bono ang video khewui tong khajani takho taklai bisio Boroy bangthaya hai phano thaisa thuijuni bagi phana tui mari lene khajani takho omohai kesi Boroy keseng kha thai tong anai dei khajani takho iko besi Boroy bangthaya engkai video khlainai bisingo nabai malai layo nabai kok salayo saya suya kabang ma kok sajago Boroy tirinani kok satano ang yang guri we kok sajago sajaka boni we bagwi nakar sanmani bisingtoi ang haina hai ani video no mathagiri nai jotono na hambai khulumka